Croeso i chi yma unwaith eto. Ar ddechrau wsos newydd, a da ni'n parhau efo'n cyfres o Myfyrdodau ar gyfer cyfnod yr Advent. Rwy'n neithiwr yn hwyr mi eisi am dro i gael chydig bach o awyr iach cyn nosweilio, ac mae'n amlwg fod y penwythnos wedi bod yn gyfle i bobl droi sylw at y dathliadau sydd i ddod. Mae addurniadau nadoligaidd wedi ymddangos ar nifer o'r cartrefi, gyda'r tai a'r gerddi wedi cael eu goleuo, rhai yn fwy tlws a gweddaidd nag eraill, mae rhai cyfaddau. Mae fel petai pobl eleni'n teimlo fod angen gwneud ymdrech arbennig i dynnu'n sylw oddi ar y broblemau'r pandemig, a rhoi rhywfaint o oleuni gwahanol i loni'n calonnau. Ond pa oleuni mae'r Nadolig yn ei ddwyn i'r byd? Be mae hanes y geni yn ei ddangos mewn gwirionedd? Be di'r peth mwyaf amlwg ddylen ni weld fan yma? Os ydych chi wedi gwrando ar y ddwy fyfyrdod diwedd yr wythnos a fi, fe wyddwch chi mi dynnu sylw at ddwy gân gyntaf oratorio Handel, y Meseia, a'r ffordd mae'r cyfansoddwr wedi gosod geiriau o lyfr y proffwyd Eseia a phennod 40 ar gân. Mae'r tenor wedi agor yr oratoria yn sôn am y cysur, cysurwch, cysurwch fy mhobl meddych Duw, ac yna mynd ymlaen i adnod arall yn y benod. Ond yna, daw pawb i mewn i ymuno mewn corawd ysbrydoledig i ddatgan yr hyn yr oedd y proffwyd wedi ddirnad. A gogoniant yr arglwydd a ddatgyddir, a phob cnawd ynghyd a'i gwel. Ond dyma rhywbeth y beri i bobl oedi a meddwl. Beth ydy pwynt y Nadolig? Gwyli'r plant, meddai llawer. Mae yna eraill yn dweud, wel, na, amseru'r teulu ydy'r Nadolig, a dyna falle sy'n gwneud y Nadolig hwn yn fwy anodd achos fydd pob teulu ddim yn cael dod at ei gilydd. Mae pobl yn dueddo o roi dyn yn y canol. Ac wrth gwrs, da ni fel Cristnogion yn gallu gwneud yr un peth. Rywsut, da ni'n meddwl am yr hyn mae gen i Iesu yn ei olygu i ni. Mae rhywbeth wedi digwydd oedd yn ateb yn hangen ni. Daeth Iesu mwyn ni. Da ni'n rhoi'n hunain yn y canol. Wel, wrth gwrs, mae yna elfen o wirionedd fod yr arglwydd wedi cael ei eni mwyn ni, ond roedd yna rhywbeth mwy pwysig yn digwydd yn y Methlehem. Mae yna un peth yn disgleirio trwy'r cyfan. Gogoniant Duw. Mae'n amlwg iawn yn yr hanes yma Luc yn ei gofnodi. Meddyliwch yr enghraifft am eiriau Mair yn ei chan rhyfeddol. Meddai Mair y mae fe enaid yn mawrygu'r arglwydd a gorfoleddodd fy ysbryd yn niw fy ngwaredwr. Nid i mawredd hi oedd yn llenwi i meddwl, ond gogoniant Duw. Wedyn mae'r angylion y ddod at y bugeiliad, a be oedd can y cor rhyfeddol hwnnw, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar tangnefedd ymlith y rhai sydd wrth i fodd. Dyma thema gyson drwy'r Beibl. Mae Duw yn ogoneddus. Pwrpas pob dim drwy'r greadigaeth ydy cydnabod y gogoniant hwn. Y mae'r nefoedd yn adrodd gogoniant Duw ar ffurfafen yn mynegu gwaith ei ddwylo, meddai Dafydd yn Salm 19. Roedd o'n edrych ar y greadigaeth ac yn gweld ymhellach rhywsut at allu a dychymyg y creor. Felly pan fyddwn ni'n edrych ar yr haul yn machlud, neu'n rhyfeddu at rai o'r lluniau mae'r gwyddonwyr wedi gallu tynnu o'r galeithau pell, da ni fod edrych trwy'r pethau hynny at ogoniant y Duw sydd wedi creu ac sy'n cynnal y cyfan trwy i nerth. Mae'n ogoneddus. Pa ddychymyg a doethineb sydd gan yr un sydd wedi creu y fath fy dysawd? Pa allu sydd gan y Duw hwn sy'n cynnal miliynau ar filiynau o ser? Ond dim ond rhan o'i ogoniant da ni'n gweld yn y greadigaeth. A mae hanes y Nadolig wedi dod â goleuni newydd i'n byd. Pwrpas y geni ym Methlehem, a phwrpas i Iesu'n dod i'n byd oedd i ddangos gogoniant Duw mewn ffordd na fedren ni weld yn y cread.
Yn yr hanes yma, da ni'n gweld I galon y goruchaf. Da ni'n gweld I sancteiddrwydd o. Da ni'n gweld I amynedd o, a llu o'r unweddau arall. Ond yn arbennig, da ni'n gweld I gariad yn estyn allan at y fyd gwrthryfelgar mewn trigaredd anhygoel. Neithiwr wrth I mi edrych ar y goleuadau nadoligaidd yn disgleirio ar dair gymdogaeth. Mi edryches I fyny i'r awyr. Roedd yna chydig o gymylau ond rhan fwyaf o'r awyr yn glir a goleuadau mwy tlws, mwy rhyfeddol i'w gweld yno. A minnau'n rhyfeddu fod yr un wasgarodd y sêr drwy'r gofod wedi dewis dod i'n plith ni fel baban bach. Beth yn gymryd chydig bach o amser heddiw I feddwl ym mha ffordd y mae'r geni yn dangos gogoniant Duw I ni. Ydych chi'n ei weddio? Arglwydd yn Duw, da ni'n cyfaddau fod goleuadau'r byd yn aml yn dallu yn llygaid ni, fel yn bod ni yn methu gweld dy ogoniant di. Ond da ni diolch o Dduw dy fod ti wedi danfon dy fab i'r byd yn oleuni gwahanol, yn oleuni llachar, I beri bod ni'n cael edrych ar dy galon a gweld y cariad rhyfeddol sydd gennych ti tuag ato ni. Mae'n ogonedd y sydd tu hwnt I eiriau. Rhoi ni gyfle heddiw arglwydd I fedru cofio hyn, a myfyrio a rhyfeddu a diolch mewn gostyngeidrwydd am dy gariad mawr tuag atom. Amen. Wel, gobeithio cewch chi fendith Duw trwy'r wythnos yma, a dewch yn ôl fory.